Hasteni Hukbar sakham tei kerong raidano tei haste Haphangno sejakha Pradesh Congress Agulini Congress bobonni kokthum pandao bodolni tuidulnai probit Chakraborty shaka Haphangni tuidulma hamiani bagai Hukbarni sibi chengai sakhamni shepsap manthani tongosong lukurok birmano kalaijakini shaka Agulini Congress bobono kokthum panda songjawi haste Haphangno sejakha Pradesh Congressrok bodolni tuidulnai probit Chakraborty koksil saka hasteni Hukbarno tui bokhosaka nangmani sik tuini shep korini bagai Hukbar khlaima thayo haino khiklai ma tonika hini Hukbar khlaini rok tabo kubun haste ote fatar hawo samung rutugui ma thangbai kahini bosaka bosawai khnarika Hukbar montrini sakni amchayo katlamara doldoliyawo 500 kanite Komolpuro bahaino 150 kani hai thai tuikurini bagai haino khil khiklaijak Probit Chakraborty tebo koksil saka ADC chongbarini sikang power tiller bakthani bo haino rider rokjakya hine bini sanmo sainoichi morokni power tiller no sai charchi funukjak khaini saka Hukbar khlaithani bo rang chalai tongphano Haphang Hukbar hamkrai khlai mankha hine sawai tongkha hine saka একটা কথা কৃষি মন্ত্রী বলে বেড়াচ্ছেন উন্নয়নের দিশা দেখাচ্ছেন কৃষি মন্ত্রী এতটাই উন্নয়নের দিশা দেখাচ্ছেন যে এই দিশার ফলে কৃষকদের একটা বড় অংশ কৃষি কাজ ছেড়ে আজকে পরিযায়ী শ্রমিক হয়ে এ রাজ্যে কাজ এবং রোজগার প্রয়োজনীয় রোজগার জোটাতে না পেরে বহির্রাজ্যে এবং বহির্দেশে চলে যাচ্ছে যেতে বাধ্য হচ্ছে এবং দুঃখের কথা 8 বছরে এমন অনেকেই লাশ হয়ে ফিরে এসেছে অতীব দুঃখের কথা Sakhamno tui sejalaikha Congressrok koksil samung hasteni Haphangni sakhamnogo kahamke saknai jakliya sakchayarokni wanana krino tui bo sungmungti saka sakhamnokni khitainogo burirokno khok hoike video snama hai patimungrok bo ungjak abono kari CT scan khlaima jorao chungferang thangmani OPD buskango butang bachariwi birmano khiklaikha te nangmani se kahamke naijakyani koksil samung tisakha Congress ni tuidulnai rok kerong raidano tui bo wanamani kokno saka Congressrok borokni sanmung hastewo romfrema khobui juda juda samung sitrarokni patimung belaino bangkha te kerong raidar rokjakliya hini saka Congress oborokno tui lukurokni kahamni bagai chobawo ongkhornai hini kokthum pandao khoraimung dikha Bureau Report News Now